Kopi? Ano, elevate ma. Kalau nanti elevate bang. Kehang kopilo? Non itum kehang make VGR lapen PGR along le. Monit akhei lapen bosti akhei atum aphan dak illegal pensi ningkan ningkan dolo. Lasi, laso apotsi protest bon. Laso protest ajoine ta nelitum ke democratic lapen peaceful protest pen, itum constitutionally pensi itum protest pensi itum aphan arela pasoda apot. Nelitum ke laso VGR lapen PGR alongle along kedo akhei atum an ningkan ningkan pen latum aphan eviction order tangte tik tak indefinite ke nelitum dopo. Non ta kiruni sari lo, nelitum daksi dolang kangting, arvi ta non yang pro, nelitum ke thurthelo. Lake nelitum ke khei aphan ajoine, lake nelitum ta dam jangji pipo, khei aphan ajoine, nuve tang thang lakpo, khei aphan ajoine, arve charchi lunpo, nelitum ke halalo. Ante la areng keso atum aphan, ante areng keso nang bon, nangtum keso areng keso. Non mat avelang, sitame muhet jong make, tamene isi suspected, inut aphan neplonglo pu alam si pulo he. Inut aphan neplonglo. Lasi non confirm helang bang konong neplongle la suspected inut aphan si longlo pu alam lo. La non police atum bibomlang. Hala. Sir, nanglitum ahin pen FIR piponlo ma, no? FIR abang ke nelitum non piponlo. Sitame non FIR pi aphan President Secretary atum aphan dambomlo, no? গুণ্ডাগিৰি এৰেষ্ট কৰক। এৰেষ্ট কৰক। Kurare mahang arrest korok jana. Kurare mahang ajoine nelitum Karbi areng keso nang. Nening adukpik. Kurare mahang cherak chetu nang abang. Nelitum lo charli asong aphan. Lapen nelitum kakhai longri chesong abang mo pan ate. Cherak oi. Nang somar ta lason thora reng sonai. Sala. Nelitum Karbi Thurnoi! Karbi Thurnoi! Karbi Thurnoi! Karbi Thurnoi! Karbi Thurnoi! Kaprek kali la Team Karbi Anglong kechokche ajoine lo. Team Karbi Anglong Council kachari atum. Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang kehai pen chelo Team Karbi Anglong kechokche apotsi pini la kanai le lo. Ene lo choklo. ASDC Youth Front, nelitum West Karbi Anglong, PGR lapen laso aputhak nelitum protest bom hem kachevang hu kali along nelitum aphan dak kachi ase aso atum nelitum aphan teng teng pen neliphan sitame binang kilo nelitum aphan arlong pen ani hang an lasi pini nelitum Karbi Anglong Asong lapen ASDC Youth Front atum ningtung ko. Pini nelitum Karbi Anglong arlo bang aso atum aphan nanglang ror bor. Akai Tuliram Ronghang sitame kerak nai. Alangli non amat ladak Chariali along chevang pen bang aso aphan action enpek nai. Kali pulote alangli sitame atpon sutuk nai. Ati alanglitum keman me keplang pe ajoine si pini nelitum aphan nanglang ror lo. Bang ko-an bang pini areng ahu sodunlo? Nelitum lake bang an nelitum humkep ne bang buke ladak gari ta hino laplo. Lapen gari chot kali nelitum aphan mena an nangtheng nangchoklo. Kachikit ladak paro aso atum dukan monit kedo-an nangchon lapen nelitum aphan mena an nangchok nangthenglo. Lasi Karbi Anglong arat sitame lapuson ke langprong nangne. Nelitum methang alongri along ke methang ajakong paklang vek nai. Lasi kelong vek angbong nelitum aphan tengkheng amonit kedo-an aphan nep lap ingang lap nai. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen akemang lahelo. Ta police atum dak nanglitum aphan kopine nangkerai ason do ma? Nelitum neri hereng so-et aphi si ladak ain police atum sitame nangkele, ladak isi ningduklo, ladak kachobong ko-an lone arong kedo, puvoiphit sitame tongsekot pen nanglitum dak the, nelitum neli nehu so-et aphi si ladak nangkele. Nelitum birta kelong ateng te laso nangtum labang. Arrest karo! Arrest karo! He should have given a statement.